ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯍꯦꯂꯤ ꯃꯩꯁꯅꯥꯝꯅ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯇꯥꯍꯟꯖꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯀꯣꯟꯒꯤ ꯁꯅꯥꯅꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ 19 ꯁꯨꯕ ꯁꯔꯨꯛꯅꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯏꯕꯤꯔꯛꯄꯅ PremiSoibam꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤ ꯇꯧꯅꯔꯤꯕ ꯂꯥꯡꯂꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯁꯦꯂꯨꯡꯕ ꯁꯥꯎꯅ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤꯗ "ꯃꯁꯤꯗ ꯊꯣꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯖꯕꯅꯤ ꯑꯩꯗꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯀꯔꯤ ꯁꯥꯔꯤ?" ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯌꯨꯒꯤ ꯅꯤꯁꯥꯗꯤ ꯈꯔ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯔꯩꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯁꯦꯂꯨꯡꯕꯒꯤ ꯆꯤꯟꯊꯛꯇ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯈꯨꯝꯕ ꯅꯪꯗꯦ꯫ ꯃꯃꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯁꯤꯖ ꯌꯣꯛꯆꯕꯤꯗ "ꯌꯣꯛꯆꯕꯤ, ꯏꯆꯥ ꯄꯤꯌꯨ꯫ ꯅꯪꯕꯨ ꯏꯆꯥꯗꯨ ꯁꯦꯟꯅꯕꯗꯥꯏꯅꯦ? ꯍꯥꯏꯌꯨ, ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯁꯅꯥꯅꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯒꯦ?" "ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯁꯤꯖ, ꯅꯅꯥꯏꯁꯨ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯊꯕꯛ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯤꯉꯩꯗ ꯈꯪꯖꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯗꯤ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯃꯐꯝꯗ ꯆꯠꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯅꯤ." "ꯌꯥꯔꯣꯏ, ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯗꯣ ꯃꯃꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯐꯝ ꯅꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯁꯤꯟꯅꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯁꯅꯥꯅꯨ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅꯁꯨ ꯄꯪꯉꯤꯗꯀꯣ ꯅꯪꯁꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯛ ꯐꯠꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯅꯣꯔꯣꯛꯀꯤ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯆꯥꯅ ꯅꯈꯣꯡꯅ ꯊꯣꯡꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ? ꯏꯃꯥꯗꯤ ꯃꯥꯡꯖꯔꯦꯗꯅ." ꯁꯦꯂꯨꯡꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤ ꯆꯪꯂꯛꯄ ꯎꯕꯗ ꯁꯤꯖ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ "ꯁꯦꯂꯨꯡꯕ, ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯁꯅꯥꯅꯨ ꯃꯃꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯐꯝꯗ ꯄꯤꯌꯨ꯫ ꯏꯆꯥ ꯀꯗꯥꯏꯗꯁꯨ ꯆꯠꯍꯟꯈꯤꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ." ꯁꯦꯂꯨꯡꯕ ꯂꯨꯛꯊꯗꯨꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯖꯩ꯫ ꯁꯤꯖ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ "ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤ, ꯅꯆꯜꯗꯣ ꯅꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯒ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯌꯦꯛꯅꯕꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯆꯟꯁꯤꯟꯈꯤꯕꯅꯣ? ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯪꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯩꯇꯩ ꯃꯤꯐꯠꯇꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯒꯅꯤ꯫ ꯅꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯊꯤꯌꯨ, ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯊꯤꯌꯣ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯥꯡꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯌꯦ." ꯀꯕꯣ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯐꯤ ꯇꯥꯈꯠꯇꯨꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯗ ꯁꯤꯖꯅ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯛꯏ꯫ ꯀꯕꯣ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯈꯣꯜ ꯀꯟꯅ "ꯁꯦꯂꯨꯡꯕ, ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯤ? ꯆꯠꯂꯣ, ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯀꯕꯣ ꯆꯤꯡꯃꯥꯏ ꯆꯥꯏꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯐꯪꯅꯅꯕ ꯊꯤꯔꯛꯀꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯩꯇꯩ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯂꯦꯝꯅ ꯊꯥꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯃꯀꯣꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯛꯇꯨꯅ ꯕꯣꯔꯥꯗ ꯅꯝꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯎ." ꯁꯦꯂꯨꯡꯕ ꯊꯧꯅꯥ ꯂꯩꯅ "ꯐꯒꯅꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯉꯝꯕ ꯍꯣꯠꯅꯖꯒꯦ." ꯁꯦꯂꯨꯡꯕ ꯃꯥꯡ ꯊꯪꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤ꯫ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤꯁꯨ ꯇꯨꯔꯣꯏ ꯉꯥꯔꯣꯏ ꯏꯟꯅꯈꯤ꯫ ꯀꯕꯣ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯌꯨꯒꯤ ꯅꯤꯁꯥ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯂꯩꯅꯔꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯆꯩꯔꯥꯛ ꯀꯤꯕꯅ ꯁꯦꯂꯨꯡꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯠꯅꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯁꯦꯂꯨꯡꯕ ꯂꯥꯟꯒꯤ ꯂꯥꯟꯖꯪ ꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯀꯣꯛ ꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯀꯕꯣ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗ ꯍꯪꯒꯠ ꯍꯟꯗꯥ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩ꯫ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯇꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯄꯦꯠꯇꯋꯥ ꯑꯃꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯑꯄꯪꯕ ꯁꯤꯕ, ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯃꯛꯇꯗ꯫ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯁꯅꯥꯅꯨ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅꯁꯨ ꯄꯪꯉꯤꯗꯀꯣ ꯏꯆꯥꯗꯤ꯫ ꯅꯈꯣꯡꯅ ꯊꯣꯡꯅ ꯃꯪꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯠꯂꯕ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯏꯆꯥꯗꯤ." ꯁꯤꯖ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯇꯨꯗꯨꯅ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ "ꯁꯅꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯁꯨ ꯆꯠꯄꯤꯌꯨ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯈꯥꯝꯕꯤꯔꯨ꯫ ꯀꯪꯂꯩꯄꯥꯛ ꯌꯧꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯄꯤꯈ꯭ꯔꯒꯅꯤ꯫ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯀꯟꯕꯤꯌꯨ." ꯁꯤꯖ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯅ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯃꯥꯡꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯆꯤꯟꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯉꯝꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ꯫ "ꯁꯅꯥ!" ꯀꯕꯣ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯥꯈꯠꯅ "ꯍꯩ ꯌꯣꯛꯆꯕꯤ, ꯁꯤꯖꯁꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣꯃ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯂꯥꯛꯎꯅꯍꯦ." ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯁꯤꯖꯕꯨ ꯑꯣꯝꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯀꯠꯅꯔꯤ꯫ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯣꯏꯕꯁꯤꯡꯅ ꯂꯥꯟꯒꯤ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯕꯤ ꯀꯌꯥꯅ ꯁꯤꯖꯕꯨ ꯂꯥꯏꯀꯠꯅꯔꯤ꯫ ꯀꯕꯣ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯗꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯊꯣꯛꯇ ꯀꯣꯏꯆꯠ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯈꯥꯡꯂꯤ꯫ ꯀꯕꯣ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯆꯤꯡꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯁꯦꯂꯨꯡꯕ ꯑꯃꯝꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯀꯤ ꯑꯈꯪ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯦꯂꯨꯡꯕ ꯁꯒꯣꯜ ꯃꯊꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯗꯣꯝꯗ ꯆꯠꯂꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯋꯥꯡꯕ ꯆꯤꯡꯃꯥꯏꯗꯒꯤ ꯌꯦꯡꯊꯔꯛꯄꯗ ꯎꯔꯦ ꯆꯤꯡꯒꯤ ꯅꯥꯄꯣꯝ ꯑꯃꯗ ꯃꯨꯁꯤ ꯃꯨꯁꯤ ꯉꯥꯜꯂꯤꯕ ꯊꯥꯎꯃꯩ ꯃꯉꯥꯜ ꯑꯗꯨ꯫ ꯁꯦꯂꯨꯡꯕ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤ ꯇꯥꯅꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ "ꯌꯦꯡꯕꯤꯌꯨ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤ, ꯑꯥꯗ ꯎꯔꯤꯕ ꯃꯩꯉꯥꯟ ꯑꯁꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ." ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤ ꯁꯒꯣꯜ ꯁꯥꯕꯜ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯎꯔꯦ ꯃꯥꯁꯨ ꯃꯩꯉꯥꯜ ꯑꯗꯨ꯫ ꯆꯨꯝꯃꯤ, ꯃꯁꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯂꯝꯁꯦ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯠꯇꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯦꯂꯨꯡꯕ, ꯃꯈꯣꯏꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯞꯅꯕꯒꯨꯝ꯫ ꯁꯦꯂꯨꯡꯕ ꯁꯥꯎꯅ "ꯂꯥꯞꯅꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯣ? ꯐꯪꯅꯅꯕ ꯇꯥꯟꯅꯒꯗꯕꯅꯤ꯫
Sananu kanglay pakta yohonkiba sukya yade. Karigumba makhoina ngamduna chakhiba thoklabadi. Sananu nongma phana hingduna leigadaba nate. Senapatina awang thangba jingmai aduda chatpiyu. Aina kha thangba napo masida chachage. Nakal anidagi phujinduna phana naba hotnase. Phagani selongba. Kudak aduda kabolan mi mayam adu maikai ani thokna magi luching purelgi matung inaduna chatpa hongnaki. Senapati madi tawda yadraduna tawriba mathawdangni. Magi maphamda changliba lanpham asigi karigumba pandam amata yaudri. Sagol aduna puba maikaida adumak chatli. Maitai lanmi sing phana sangna chalakli Sananu masu karigumba amta haidana adum inari. Phana haiduna su Sananu nupini. Mana kanduna kayam yamna kanba ngamgani haibagi. Sananu wabana makhong thangba thokchilaktri. Sananu sor thabet honduna hairei. Rajkumar, ngayakta pothagise. Nanau khongse thangba thokchilaktri. Maphamsida ngayakta pothagise. Loyumba laithokduna yenglubada musiba mangala duda Sananu gi choktharaba humangna mamaido pumchot chotuna leiramliba adu urei. Loyumba mathamoi manungda nungaitaba phawzarei. Loyumba nongyaida yengningdana yenglei. Nongyai loyumba gi mityeng adu khangladuna. Manawai bungo phana sangna lakle. Makhoina mafam ase yorakpa haibasi pakna ngamgadaba sumande. Ngayhak adu leikiba yagani ningse. Phare. Adudi sida ngayhak potharase. Wahaido hek tabaga Sananu manakta hauriba u amada nga aduna phamthaki. Sananu mamit adu ishinduna sor chauna holai. Mayam adusu phana sangna lakpana loina wanaraba ngaktani. Mayam sumagi magi yengduna pothanari. Loyumba Sananu ki mamang aduda uchan maira adu yungduna thami. Maingana adudagi thaktorakpa mangalna Sananu ki maithong aduda tarare. Sananu waman kibana mapi marol masamana mapam khangkidre. Sananu sumlairambadagi Loyumba gi lingjum aduda haitharaktuna isi na tumkre. Loyumba karidi upaile. Masagi pibam semduna Sananu bu yaikai handri. Lamdang lakpagi wabana choktharaba maithong aduda humangna napsillaba joina tariba samlang adu maithong aduda mapam khangda chaikhaiduna leiri. Loyumba Sananu ki chamjaraba maithong adu mitkuptana yenglai. Lamhelaba samlang aduna Sananu magi maithong adubu mapung pahandri. Loyumba makut aduna haithaduna tariba samlang adubu hugat ke haina tingthorakpa mikupta mitmang aduda magi wangolna leplabagum phaurei. Loyumba thangkalamba makut adu thuna thathaki. Loyumba mamit adu chetna amuktang uishinduna pangthoi. Adubu kanamta leiramde. Loyumba manakta tumliba Sananu bu mamit khana sangtrik yenglai. Loyumba wakalta thamoidu mathanta marolo lai. Nangna igi wangolbu ifamdagi lapthokhangadawre. Kanamtana aigi ifamdagi aigi nushi thoibi aigi sanagi mapum kankiba yaroi. Aigi nushi thoibi ma khaki oigani. Magidamak aina hingbani. Loyumba gi sana nushi thoibi nangi loyumba lakle. Aibu ngairamu. Ichaga nanga aina lauragani. Dakhoi anibu uningbana ngaure. Mana aigi wangolgi mapam munkragani. Mabu putuna chalabadi aidi aigi sana khakini. Nangna pumnamak ayetpa oiragani. Aigi wangolgi thamoibu aina thukairagani. Loyumba manakta lairiba thangdu khutpai chetna paisinduna Sananu bu yengduna lai. Tanja asida nongyai fingna chensilaktuna. Manawai bungo taribasibu sagolgi makhol natabra. Kabolan mi naksilaklaba male. Kari haiba. Sananu aniduki khonjelna mikap khangthok thoktuna hogolai. Sananu masu tare akoibaduda kabolan mi singi sagol makhol adu Sananu pakhatna. Rajkumar makhoi yausilaklaba male. Kamdongni. Loyumba phuk hogoli aduga. Lao chalorasi. Asi hairaga maitai lanmi mayamdu chatpa hongnarei. Sananu madi wabana makhong phawba thangba thoktre. Khongkap ama ani thanglaga Sananu khanghaudana lemaida tusinkre. Mayamdu chapleptuna yengi Sananu wana. Rajkumar nanai nupi khongse thangba ngamsatre. Wabana charamsisu kangsilakle. Nongyai matha sana
ꯑꯁ ꯀꯝꯗꯧꯅꯤ ꯁꯤꯗꯤ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗ ꯁꯅꯥꯅꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯅꯣꯡꯌꯥꯏ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕꯗ ꯃꯅꯥꯎ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯕꯨ ꯃꯅꯥꯎ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯅ ꯄꯣꯕꯤꯔꯛꯂꯣ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯅ ꯁꯅꯥꯅꯨꯗ ꯃꯃꯤꯠ ꯈꯥꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯁꯅꯥꯅꯨ ꯌꯦꯡꯂꯛꯂꯤꯕ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯥꯔꯊ ꯈꯪꯏ ꯁꯅꯥꯅꯨ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕꯗ ꯇꯞꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯅꯈꯣꯏ ꯆꯠꯄꯤꯈ꯭ꯔꯣ ꯅꯅꯥꯎ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯂꯩꯖꯍꯧꯔꯒꯦ ꯏꯃꯥ ꯏꯄꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯟꯗꯕꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯂꯝꯂꯛꯀꯤ ꯁꯥ ꯀꯩꯅ ꯆꯥꯗꯨꯅ ꯊꯋꯥꯏꯁꯦ ꯃꯥꯡꯖꯈ꯭ꯔꯁꯅꯨ ꯅꯈꯣꯏ ꯆꯠꯄꯤꯈ꯭ꯔꯣ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕ ꯁꯅꯥꯅꯨꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯇꯥꯔꯒ ꯑꯁꯥꯎꯕ ꯁꯨꯝ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯛꯄꯒꯨꯝ ꯇꯧꯏ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯂꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯨꯝꯗꯅ ꯂꯩ ꯅꯣꯡꯌꯥꯏꯅ ꯅꯠꯇꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯏꯕꯦꯝꯃꯅ ꯀꯟꯕꯤꯔꯛꯂꯒ ꯁꯨꯈ꯭ꯔꯕ ꯎꯃꯪ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯀꯔꯝꯅ ꯅꯊꯟꯗ ꯊꯅꯝꯒꯅꯤ ꯃꯅꯥꯎ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯇꯝꯅ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯄꯨꯕꯤꯔꯛꯎ ꯀꯩꯗꯧꯕꯒꯦ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕ ꯁꯅꯥꯅꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯡꯒꯣꯜꯕꯨ ꯃꯤꯠꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯂꯕꯒꯨꯝ ꯍꯦꯛ ꯐꯥꯎꯖꯩ ꯑꯗꯨꯃꯛꯅ ꯁꯅꯥꯅꯨꯕꯨ ꯅꯛꯁꯤꯟꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇ ꯍꯣꯏ ꯃꯥꯏ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯁꯅꯥꯅꯨꯕꯨ ꯄꯝꯈꯠꯇꯨꯅ ꯃꯥꯡ ꯊꯪꯅ ꯒꯝ ꯆꯠꯈꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯩꯅ ꯆꯠꯂꯨꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯁꯒꯣꯜ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯁꯨꯝ ꯅꯛꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯅ ꯍꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯝꯁꯥꯡ ꯆꯠꯄꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡꯅ ꯈꯨꯔꯧ ꯊꯥꯡꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯁꯅꯥꯅꯨꯅ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯕꯣ ꯁꯦꯂꯣꯡꯕ ꯃꯩꯇꯩ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯇꯥꯅꯅꯕ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ ꯇꯥꯎ ꯃꯩꯇꯩ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯀꯕꯣ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯀꯣꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯦꯟꯐꯝ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯔꯣꯏ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯆꯪꯖꯕꯅ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯥꯏꯐꯕ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯉꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯈꯥꯡꯗꯅ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯃꯩꯇꯩ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯗꯨ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕꯗ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯈꯪꯅ ꯊꯧꯅꯥ ꯂꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯁꯤꯕꯒꯤ ꯁꯤꯕ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯇꯪ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯍꯥꯠꯂꯝꯂꯒ ꯁꯤꯈꯤꯕꯅ ꯁꯔꯨꯛ ꯆꯥꯝꯃ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯩ ꯀꯗꯥꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯥꯡꯁꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯤꯔꯛꯎ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕ ꯁꯅꯥꯅꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯣꯊꯥꯍꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯂꯦꯡꯗꯅ ꯂꯩꯕꯤꯔꯝꯃꯨ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯂꯥꯟꯐꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯉꯝꯕ ꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯕꯨ ꯂꯧꯕ ꯂꯥꯛꯆꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯀꯕꯣ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯒ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯀꯨꯝꯕꯤꯈ꯭ꯔꯣ ꯅꯠꯇꯦ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯅꯅꯥꯏꯁꯨ ꯂꯥꯟꯐꯝꯗ ꯃꯥꯌꯣꯛ ꯌꯥꯕ ꯌꯥꯎꯖꯈꯤ ꯁꯤꯔꯕꯁꯨ ꯄꯨꯟꯅ ꯁꯤꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯅꯅꯥꯎꯕꯨ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯊꯝꯕꯤꯔꯝꯒꯅꯨ ꯌꯥꯗꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯒꯅꯨ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯗꯨꯛ ꯃꯃꯜ ꯌꯥꯝꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯪꯉꯨ ꯊꯛꯇ ꯃꯥꯡꯈꯤꯕ ꯄꯥꯝꯃꯨꯖꯩ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯉꯁꯤ ꯍꯌꯦꯡ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤꯅꯤ ꯀꯕꯣ ꯁꯦꯂꯣꯡꯕ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯅꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯃꯠꯇ ꯆꯠꯐꯝ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯐꯝꯗ ꯆꯪꯖꯧ ꯀꯕꯣ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯅꯛꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ ꯅꯣꯡꯌꯥꯏ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕꯗ ꯃꯅꯥꯎ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯆꯠꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯤ ꯁꯨꯝ ꯅꯛꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯁꯨ ꯃꯅꯥꯎ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯐꯒꯅꯤ ꯈꯟꯖꯩ ꯑꯃꯝꯕ ꯃꯔꯛꯁꯤꯗꯒ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯂꯥꯟꯐꯝꯗ ꯃꯥꯌꯣꯛ ꯌꯥꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯈꯔ ꯈꯖꯤꯛ ꯈꯨꯗꯣꯡ ꯆꯥꯒꯗꯕ ꯃꯥꯟꯗꯦ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕ ꯅꯣꯡꯌꯥꯏꯗ ꯅꯣꯡꯌꯥꯏ ꯆꯠꯅꯕ ꯇꯧꯁꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯆꯠꯀꯦ ꯇꯧꯏ ꯁꯅꯥꯅꯨ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯟꯗꯨꯅ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯅꯅꯥꯎ ꯑꯣꯏꯕꯤꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯕꯨ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯀꯥꯎꯕꯤꯒꯅꯨ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯂꯥꯟꯐꯝꯗ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯊꯣꯛꯂꯕꯁꯨ ꯅꯅꯥꯎꯗꯤ ꯀꯕꯣ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯄꯥꯡꯉꯝꯗ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯤꯖꯈꯤꯒꯅꯤ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕ ꯊꯥꯡꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯝꯕ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗ ꯊꯥꯡꯖꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯁꯅꯥꯅꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯐꯝꯊꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯅꯠꯇꯦ ꯁꯅꯥꯅꯨ ꯃꯗꯨ ꯌꯥꯗꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯤ ꯈꯨꯠꯇ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯄꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯪ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯅꯤ ꯀꯕꯣ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯒ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯍꯟꯈꯣ ꯑꯩ ꯉꯝꯃꯣꯏ ꯋꯥꯐꯝꯗꯣ ꯑꯩ ꯌꯥꯕ ꯉꯝꯃꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯏꯄꯥ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯃꯥꯏꯁꯦ ꯎꯗꯨꯕ ꯑꯩ ꯉꯝꯃꯣꯏ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯌꯦꯛꯅꯕꯇ ꯅꯠꯇꯅ ꯀꯕꯣ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯌꯦꯛꯅꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯇꯨꯡ ꯏꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯤꯔꯥꯏꯒꯤ ꯈꯟꯕꯤꯒꯅꯨ ꯁꯦ ꯍꯥꯏꯌꯣ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯋꯥꯁꯛꯄꯤꯌꯣ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯃꯔꯤꯗꯒꯤ ꯀꯕꯣ ꯂꯥꯟꯃꯤꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯅꯛꯁꯤꯜꯂꯛ ꯁꯅꯥꯅꯨ ꯃꯥꯕꯨ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕ ꯀꯨꯏꯅ ꯉꯥꯡꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯅꯠꯇꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯁꯅꯥꯅꯨꯒꯤ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯄꯤꯗꯨ ꯇꯩꯊꯣꯛꯄꯤꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯀꯞꯂꯤꯕꯅꯣ ꯂꯥꯟꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯉꯝꯂꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯒꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯋꯥꯁꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯅꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯁꯨꯛꯊꯥ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯣꯏ ꯅꯪ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯁꯅꯥ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯀꯪꯂꯩꯄꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯈꯣꯡ ꯑꯁꯦ ꯊꯥꯡꯈ꯭ꯔꯔꯣꯏ ꯁꯅꯥꯅꯨ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕ
Sananu bu thanamduna mayam adu luchingduna puraga chatki. Sananu thamoi phauna hiki kapcharai loyumba mayamduda hairei. Nongyai maisi muthalo aduga ikhoi mafam amada tasinduna leisi maikai amadagi lakpa hana loisinaba tausi makhoigi midi ayamba ngaktani aduna makhoige chakhaiduna mayuknaba ngamai makhoiga mayuknaba matamda makhon mawa thokhanda angamba hanaba tausi aduga makhoidagi pairamba khulai singa do nangi khuchaba mam khanduna paino lanpham masina ikhoigi aroiba lanpham thongna pumba puthoktuna iramdam lamnungsi ikhoi pumna yominasi loyumba mayam aduda langi lalong sinduna poram pumba taglai phagani manawi bungo nongyai makhuta pairiba uchan maira adu muthattuna loyumbagi matung inaduna chatki selungba masu uchan maira muthatkiba aduna maitai lanmi karamba maikaida laikhrabano haiba khangkhidre selungba mayam aduda hairei yengbiyu kabolan mising maitai lan mising asi karamba maikaida laikhrabano haiba khangkhidre anakpa swaida soidana leiramkhigani aduna mikupna hum singna leibiyu kabolan mising adusu selungbana haiba khuding tawi haibagi watane adubo thawaidimta yawba natte sananu magi wanglei yugi mani haujisu koktri loyumba khoigi kanggu aduda awang thangba maikaigi chingmairomdagi narak mongsong marakta paktha duna leiri kabolan misingdi sagol tongduna lakpana amambaga oire karimta uba phangkhidre masigi kodong chaba lawduna maitai lan misingna kabolan misingbu amamba marak aduda lamduna mangaksam singado lekhai duna hatpa horakle awang maikai thangba sarukki lanmi ayamba hatpa loisilakle asum tawduna kabolan mi ayamba hatpa loisilakadawre kabolan migi manin amata tadragasu makhoi na tonglamba sagol sing adudi sabalda kanamta yaudana amamba marak aduda nongchup maikai puriba senapati gi mangda sagol sing aduna khekna lauduna maikai khangda chelibadu urupa kan khaktada makhoi gi lanmi maithikre haipa khanglei senapati na sauna achacha maitai lanmi marau chawida miwa minin tahandana huralona da lansingnaba khangani ro sarisu leram kabo senapati ayhaki iti khanghangedo asi hairaga senapati sagol chupli da chetna paisenduna maitai lanmi na leiriba maikai adu tamna thaujilai senapati na amamba manang aduda thangsang adu mathong khangda maikai mari sapu kanna haiba haurai senapati gi thanghai amada maitai lanmi panduna awangba khonjelda amamba marak adudagi thoglai loyumba makhol adu tabada maitai lanmi sogle khangduna khusu thangnan chejet paisilaktuna hairai phai senapati nangi numit surabani ngasidi yambung amadi angom ningthaugi laman ngasidi ikhut asimakna singlagidaw asi hairaga loyumba thangsang adu senapati tamna haitharai adubu sagolgi khongjalna yangkibana sagol samaigi maning oirapna oina pankhre sagol du khangma ngamdaduna law khongduna chenba haurai senapati sagol chupli paiba ngamdana chimai aduda takhre loyumba senapati butana duna hairai senapati nathawna leiribadi khutta khulai pai nupa macha changyeng nasi nangna ngame ithwai se lawjo aina ngamle nathwai adu lawduna ipa ipugi laman singlage senapati khonjel wangna noktuna kari haiba haibige ta jaw nathwai adu mangningdrabadi khudak asida aigi ifamda changjo nangumne ifamda maithiba piba ngamgadaba nate kari gi changba lanpamda changjaba haibadudi pangdabana khoigi na tawni maitai ai khoigi chatnabi nate khangjo adu oiba taragadi sirani khangna chongsin duna aigi thangsang asina nathwai singado lawkhiba mayamado haina maitai macha pangdaba kanadabada kanthi phudoktuna kanaroi hairibasini siningjabadi aikhoina hairibase yaw hai senapati matam manghanbagi matam nate ngasidi nangi numit surabani asi hairaga loyumba thangsang adu haigatuna changsilai senapati thangai adu khonglei thuna ori ani du chingmai da haukiba lanphamgi matawgum thangi jagoi saduna chingmai adu nongthang khuplai amana amabu henba ngamnade senapati madi
Makok adusu sum ngauba hengkalai. Senapati waman kibana loyumbagi thangi thangai okpa ngamdana chingmai duda taaduna leikre. Loyumba khonglai thuna changsili aduga Senapati gi mathabak aduda nesinduna makha chikna hairai. Ngasidi maitai aikhoigi thauna lingjel adu yengjau. Kabo na khoidi pangdaban lanphamda migi tengbang lauduna lanpham mayok yakhiba geduk tawbani. Nasana nasa masak khangzadriba karigi. Matam amada imingda tabada thak thak ni khanbani. Kaishu laitabana khoigumbana karigi aduk usitri. Ngasidi nakhoigi numit surabani. Maitai aigi iti khangzau. Ase haraga loyumba thang adu atyapakna haigatuna Senapati da saphu kanna kanna thinjilai. Loyumba mamai mamit adusu ina pumtai tairi madu phawba loyumba pendraduna thangdu satok satok duna amuk thinjali. Loyumba sauna mamai adu nanthaduna. Khangbra matam amada yamna thauna phakhiba. Adubu ngasidi karigi ningaidana taduna lei. Karisu nattaba kabona khoina karigi maitai da singnari. Nakhoigumba kaya kaya aigi khutta thawai thakrabani. Karigi maitai da singnari. Nangtasu natri wali kabo tumna hatkigani. Migi mateng lauduna akal aring saba. Mafam ase maktadani maitai lan mi kaya ama thawai thakiba. Nakhoi tumna hatkani. Kanamta aina lemna tharbi. Ase hairaga amukasu thinjilai. Loyumba ngasidi maitai lingjil khaba sathawbagi saklon lauduna kabo tumna hatpada halengba leitri. Loyumba masina supendri kabo tumna hatpa haibasi magi aroiba phireb oikre. Kabo ayamba maitai lan mi singa mayok yaba ngamda mai leiduna ayamba chenkre. Ngasidi Sananu magi yugi nisanaga oire. Kabo lan mi pangal thokpa ngamkidre. Maitai lan mi masing yam jadrabasu matam kuinadagi singduna chakduna leibana lanphamda areiba thongna pangal uttuna mayok yabana kabo lan mi laina maithiba pikre. Kabo lan mi singna aduk mapangal mathawna leiba natte. Pong lan mi kayagi mateng lauduna lanphamda mai pakhibani. Ngasidi kabo asengma masak khangle aduga maitai ningthau kaya kayana landaduna lakhiba kabo lamdamni ngasisu adu mangai. Nongyai loyumbada hairai. Manawi bungo kabo lan mi ayamba loina chenakre. Aikhoisu chalhobuna pharagani. Chen bising adu bahawba tanaduna hatkadabani. Kabo lan mi amata lemna thakraroi ngasidi. Nate nate bungo maitai aikhoi adumna tawba hongnadi. Lanphamda mai leiduna chelaba awangbu u karaba isingda chongthaduna lotlaba. Mapi lawthoklaba miyoi amatada khut thaba tawnade chatnade. Aikhoidi isagi ifuru inat chatnabi chetna ngaktuna thagonajaba miyoini. Makhoi aikhoiga mayoknaba ngamlaroi haina chenkrabani. Amuk tanargumsi aikhoi hannanaba tawrasi. Phari adudi hannaba tawrasi. Kana kanadi asokapan yawi. Manawi bungo kharadi adu yawramgani. Amambaga oiri. Kana kanano haibadudi khangzadri. Nongalaga tapna yengba haibaduni. Mayamdu chatpa hawi. Nongyai Sananubu ningsinglaktuna. Manawi bungo aikhoidi yamna tawhaidaba thabak ama tawridana. Kari tawraba nongyai. Manawi bungo mazaibe madi aikhoi bungaiduna leiramkigani. Kari Sananu loyumba chatsi kadai chatloisi kadai tawduna ningsing mangsing tawduna ngahakle. Tasengna madi Sananubu kauthoklurabani. Loyumba magi wakhalda Sananugi mafam amta leite. Nongyai amuksu Manawi bungo aikoi mabu thanamduna chatpa haibase hayeng suron phawba mingchat thiauragani. Mabu amukta lawirurasi. Loyumba kemta hairamda mang thangduna amuk tuming chatki. Mayam adusu loyumbagi matung adum inari. Kabolan mi ama selungbada pakhatna hairai. Selungba aikoi halhobuna pharagani. Amuk changbiruraganu. Aikhoigi mi ayamba lanphamda loina thawai thakre. Aikoi khara asida mangairi. Kari haiba yade madu yade. Lanphamda mai leiduna chinba sunya yade. Maitai lan mi makhoi khujok kharana aikoi asuk yamba asibu lakchaba. Selungba aikhoigi mi ayamba wanglai ayakpana loina ngauduna
mathong amata khangnakidrabani wangleyu angawba haiba sananu masi pumbase nangna thokhanba ngaktani nupi na khoise asuk yamna wakhal theliba karigi nasamaki naramdamgi miyoi singdagi kari sunataba misak amagi damakta aduk na thamoi warakpa ngamdaba phai nangshu nangna tawjabagi mahi nongma natraga nongmadi soidana phangani selungba pumnama mapu magi lela ngaktani aikhoisu yawba tabani masida sum leiduna kari sukanaba puraba konungda hanaba tawsi waram pumba ningthauda tamduna karino haibado khanarurasi kabolanmi ama amok sor chauna honduna chelai aduga selungba senapati nupado makhata bangamdana le selungba pakhatna hayo senapati gadore hayo senapati do chingmai de siduna ta hori kari senapati bu lanpham da thawai thakre heba oi selungba yamna tamthina hatpa mali selungba asangba sora mohon toktuna khurake ina lai sai haibadu hek thoida onthokna su thina lak chakreda phare marai bakini law senapati ge asiba masa adudi pukhrasi ataina kona lokhalasi selungba ningba kaina senapati ge asiba manak tamna chetki loyumba sananu no leihoba mafam aduda sananu bu yengbada leiramdre loyumba nongyai da pakhatna nongyai mai chukhalo sananu leiti mabo mukta thisi nongyai thona mai chukhatuna loyumba da pirai loyumba uchan maira du paiduna sananu bu thiba horai sananu madi waman khibana illiba phi apaba du thaduna masada tasinduna tumduna leiri loyumba asangba sora mohon toktuna sananu gi manakta tapna famthaduna sananu bu mid koptana ngahang yengduna lei sananu kayada nungaina tumliba loyumba sananu na tumliba du phawba hodok ningdre matungdagi nongyaina manawi bungo wada loijinga da loyumba makhutang katuna makha amukta hankhidre loyumba sananu gi maithong aduda tariba samlang adu tapna khongkalai madu phawba sananu adum tumli loyumba sananu bu thangkatuna puba horei hojik sananu karimta khangdri loyumba gi pambom thak aduda adumak tumli loyumba sananu bu puduna kanglei paktamna khongsalai selungba mangda maitai lanmina mainam paiduna paring sana chatlibadu lapna ure selungba mayam adubu yengduna sananu nangna pamjaba lambi aduda naningtamna adumak chatkro ai nangi lambi amuk hana thengla adubu mapok asi nangi nungsibati aigi thamoida adumak chuduna lehawragani asigumba numit ase yawrakani haiba khangna khang aina su nangbu nungsikhibani kana khanghanda ngasi su kana khangda adumak laikhrasa ngasi haiba numit asidagi kabo lamdam asida sananu nangi khonguldi adumak mutkragani aigi ithaudangsu mayeng takragani ko kabo miyamgi lamhenbi Macha ibema Ningthou Kongi Sananu hainakiba adusu korohanba mana thoglakpada ahingi liglana takibagum thakraroi nangi mingkaisu ngasidagi kabo ningol maitai ongbi sananu haikragani nabung selungba aina ichalmakni khan nungsi khudol oina mangol pirabani kanglei pak lamdam lamnungsi yawraga kanglagi sana tangbal tongduna leimarembi oyu ko mazai bema nangi selungbadi nangbu adumak ningsingduna laikhraki selungba mangda uriba musi ngaliba maingal adu yengduna kabo chingmai aduda adumak leptuna leihawi sananu ngasi haiba numit asidagi thamoigi wakhalgi aningba thungduna nungsijaba mahaki nakta pamjaba kanglei pak lamdam tamna momon nokna loyumbagi matung inakhi selungba moirang lamdam yawbada numit phana tasinkri mukta amadi leima imung aduda matha sana watanari selungba mapaldagi tamukta mapandagi selungbana kauribadu taraduna mukta leimada pakhatna leima
Kanano kauribase? Sana konongi mi oiramgani. Mukta manakta leiba thumok adu paiduna. Se sida hapaga maningthongda thamluchu. Makoi soidana angang asi thirakpa oiramgani. Selongba amuksu mapandagi. Tamukta, aine selongbane thongse amta hangbiyo. Nanauga wari amta sananingduna tawjabani. Mukta selongbane haiba khangladuna selongba oiramare. Mukta thoktuna thong hangtokli. Selongba thuna changlaktuna. Tamukta angangdi lay. Selongba thawai wana. Tamukta angang sigi maramda sagol pau chakhibadu tabiraba natra. Tari. Madugi khanbada nayamba wakhase leitadana leiramlibani. Adudi Tamukta hauji kanglei yumthong kuding changdun sana konongi mina thiba hokri. Hayengdi soidan mafam asi thunglaragani. Kamdoni. Leima pakhadna makoina phangkrabadi soidana hatok pikragani. Madugi mahot aikhoi mafam asi thadoktuna kadaidano ma chatkrisi. Muktana amu madusu hekta yaba nati. Aduna hena khudong thiba oigani. Aikhoi leite haibase soidana khangnarakigani. Ningthौना yodaba mafam leite. Khwaidagi hena phabadi angang ase makoina thiba lakpa matamda angang asi uhankidanaba lotuna thamba asini. Adubu oithokpa yagadoribra. Aikhoisu yaudana karamna angang asi khakta lotkani. Selongba wakhal ngahak khaluraga tapna hairei. Asumna tawrasi Tamukta. Sana konongi mi hek lai naksila e haiba khangbaga angang ase padyagi phum marag asida machin mensinduna thamkrasi. Lei mangakna kari haiba machin mensinduna haiba. Adudi aikhoina mabu lotuna thambagi kari kanai. Pikraba angang asida machin mensinbirabadi soidana siragani. Maduna itaima magi maraiba oijarasan. Natraduna mensindana thamlabadi. Karigumba kaplaklabadi. Madana dana aikhoi khwaisu thawai ase loikigadoribani. Mukta selongbana hairibasi yaningduna. Hairibasina pharagani. Masina karigumba leikidaba thoklabasu maraiba oirasan. Aikhoina natrabasu phanglabadi soidan iningthौना hatkigadoribani. Phari adudi adumna tawrasi. Aisu konongi mi laktriba phawbadi mafam asida nga phaduna leiraki. Makoina lakpagi manin phangbaga thabak asi pangthoklasi. Mukta hairibaduna pharagani khalladuna makhoi ahom lawtang sangaduda mikupna homsingna laikre. Nongdren pakasanagi manakta changlai. Paka ngai ngamdana. Nongdren kamdori kari pauli. Iningthau kanglei yumthong kanamta angang adubu lei haina hairadri. Kamdoni iningthau. Pakasana sauna phamlambadagi fuk haugali aduga. Kari kanglei kana amatana lei haidraba. Makhoi kana amatana aigi wabu usitraba. Phai kayam kuina lotuna thambage haibadu yengba taredana. Aduni iningthau kanglei kana gumba amagi yumdadi soidana losinduna thamlamgani. Chalo haujingma dolai rilda haiduna aigi dolai tharangta. Ai isamaksu yauduna angang adubu phangnanaba thigani. Pakasanagi khuttagi kayam lapna chenbage haibada yengi. Karigumba hek phangbu thoklaba. Khudak aduda angang ado nungpakta makuk adu yaikhaiduna hatkani. Nongdren madi numit leiringaidagi fana thenglaba phawbada sana pau chelubagi masadu wabana kham thenglaba kana duda amuksu thigani hek hairakpa adudadi Nongdren masa pumba henna chokthakibagumna phawrei. Nongdren ki na tapna iningthau haujikti numidang oiraga kaidori haibano Nongdren oiningba oisano afaba thabakti thinthaba honade chalo aina haribasini. Nongdren upai leitana makhongdu soro soro thangba makhai thokhi. Numidang adu konong adu punglanga muklangi angang adu buthiragani haina dolai hanjaba sing koichenchene. Tolen langliba mayam adu uraga dolai sana konungi kari karamba paw leibagi mayamna langnaribasibo. Ipu wangolgi angang adu thirugani haina iningthौना langli. Kari haiba angang adu thirugani haiba. Hoibu anidu wari saduna lei maduda Nongdrena laurei. Hai dolai ren nang aduda kaidorige
Somda mayamna ngaina duna lairabani. Phagani ibungo nanai chachari. Tolairen amuktana chenki. Nongdren mathanta. Amala e asida. Masigi tolen haiba hanubase. Kari karamba mantra jadu paibanu khangde. Konung asigi mipum khudingma karibu watana ribanu khangde. Asi hanane mangakse laithektabadi yararoi. Tolen hanagi phamhamda amuk nungaitana famki machinda sonjarei. He nungdamba nangi lila asibu kayam kuina sanagadaba watlibaki. Amuktangdi loishinbiro kaba. Ish kamdongni. Angang adu phangkiba thoklabadi. Soidana mipata asina hatkragani. Ipugi wangol, ipugi loyumba, nakhoi pumnamakti uramgani ko thokliba ase. Isu anina leiramnabadi. Asigumba thawong ase tawramloi ko. Tolen masado nga hakpawba leitafam khangjade. Kachin aduda hangat handa chatuna lei. Nongdrendi wabana mirak narak yengduna famduna leithoi. Pakasana nongdren uraktaba aduda hairei. Madugi nongdren haibadu kadaida laikre. Maduna thabak ama tawba kanda. Maningthang charamdaidana mang thadogi. Ngasine ma hana halaga phagani. Hai nongdren nang kaida lege. Ningthou nanai lakjare. Hai nongdren haiba chak yam chaba nang kaidorige hojik paw. Hojik pung kya tare. Matam si kada yokre haiba nang khangdabra ha. Nanai khangjai Ningthou nanai khongdinglasi. Pakasanana luchingduna sana konung thadoragli. Matungda mayam amasu makuta mayra paiduna inari. Inariba mayamdu magi oiba thamoida yaningdabagi taksi sone. Tabaksi kanagumba amata yaningba natte machinna thokna. Kangthokpa ngamnadabagi watani. Nongdren nungdang aduda khonjel wangna lauba haurai. Haujik Ningthou sana konungdagi lengthoragli. Nakhoi khudingmak imungda kanagumba amata leiba yaroi. Sumangna thoktuna pareng sana leptuna leigadabani. Karigumba imungda mioi ama hek leiramba thoklaba ahakpa jayak pigani. Kanglei yumthong khuding lauraklibadu taraduna nungsa thine. Matam sisu mayamna tumna hipnaba matamni. Kanglei ahal amana. Karino ne leibak asibo. Nongmakangda thokliba mayam asibo. Masigi pakasana haiba asina. Ningthou oina palakpa numit asidagi. Thokliba mayam ase. Asuk yamna phatriba sibu karigino ne mana. Masita sikrabadi phagadabani. Phattaba midi laina su lausaningde haibadu chummidako. Ma sibo phawba tangdi. Aibu hingduna leiningbanida. Ahal adugi machanupa aduna. Baba, thorak piro. Yausalakpana hangani. Thorak haudradi soidana chairak phangba tare. Hoi, thore. Ahal adu ahingi ingba nungsit marag aduda thoklaktuna sumangda lepaduda yauri. Ish, ingkrida koi pagi bunga. Kayam kuina lepkadawri banone. Ipadi ingsila inhe. Baba, ai thongal thoktuna amta yengukhi. Machanupadu thokki. Thoklaklibadu nongdrena uraduna. Hai, kaidawri bano duda. Ibungo, nanai khoi ibungo hoyora abra haiduna yengjarambani. Hai, nachintino. Nangna angang adu losinbro. Angang lo thaidobu thorai natro. Nupadu makhutlo naduna. Najade ibungo. Nanai angang adu tasingna khangjade. Babana na khoibu yaurakadaba kayam watli yenglucho haina thokjarakpani. Masi machin kayada thiribanu yengwani he. Ase haraga nupadu nongdrena phuba yaba phubiri. Kanglei yumthong khuding changduna ayamba yenglagle adubu phangba kawba leitre. Nongdren pakasanada lona hairei. Ningthou kamdongni side. Hojik phawba phangdribasibo. Yaroi. Madu phangdaba sukya yaroi. Phangnanaba thigadabani. Numit mangani changi changsano. Haina aibu usittaba. Phangda phangkisano. Pakasana fana thenglaba phawba migi imungda changduna kanna thiri. Asangbi madi masangamde haina phamungda hiptuna lei. Mayam thoklibadu yaude mamai be mana. Imagi asangbiya. Isabu yam kana ngamdrabrani he. Warabasu wana ngahaktang oirabasu. Mayamna lepliba ase yaurabadi phagadabani. Ima, ay hakjang siyam ngamdre. Ima hoi thokbiruro. Phare, horen laklabasu hairaba haibaduni.
Imong adugi mipum khuding thokduna sumang aduda lepli. Pakasana Nongdren da hairei. Nongdren, imong da changduna yengbuja chalo. Hagani Ningthou. Nongdren imong da changki mama ibema Nongdren imong da changki baduda nungsa thirei. Macha imong da lehau baduda kari tawramgani khanduna. Nongdren imong dugi kachin koya thongna chatuna ko yengi adubo angang dudi phangdre. Phamung haidoktuna yenglubada asangbina tumduna leiribadu ure. Nongdren asangbi sawong saban urubada kamgi ithak mikup aduda sinba thongna chakhairei. Nongdren tapna asangbi lingjum aduda lamlai. Asangbi pakhatna laurei. Nongdren nokfet tawna tapna. Asangbi tap thawni nangba. Aini ni nangi ta Nongdren ni ne. Se. Sorga do tapna hol. Kaishu tawroi ne. Asi hairaga Nongdren phamungi mataya aduda famtharei. Asangbi pakhatna. Ta Nongdren, kainu tawrisibo? Nongdren thawa isa sadana karimna duna hairei. Sumdobane asangbi. Nangsu khangidana. Aikhoina lakpagi maram khangdrane. Adugi lakpani. Ado, nangbu angangdubu khang lakprane. Khangde. Ai khangdi, kaimta khangdi. Hoi se yare. Angangi waduna tongana thamkrasi. Nang aigi oiba achikpa. Kanaamta leitraba ka sida nang aita leibasibu kari phaurakpage. Se, hayun. Aingonda karimta ikaidana hayuni. Ta Nongdren, chapikru chalo. Angangdo aikhoi mungda leite haiba khangaba natro. Hoine adubudi khangi. Ado kainuba nangna ka sida nathanta lehorisibo. Mayamna sumangda loina leina hawi. Aidi hakjangamde haina lehobani. Angangdo leitrabadi thokpikro. Kainune asangmi nangna haiduba. Aduk tanja phajaraba sidabu karigi amu manghangadawribano. Se. Mi leibasu nate nanakta ngahakta hipakib. Ayuktagi thabakka chilakpa oire. Hakjangse yam chokthari. Asi hairaga sum changsilai. Asangbi saungna hairei. Ta Nongdren, ningthina hairingai sida yabiyo. Natrabadi lekai sitana na balaurakani. Nate ibema asangbi. Nangna fana laurabasu nangi damakta kanamtana pambom tingbirakadaba leite. Hairibasida ningthina yaune. Ningthou Pakasanana Ningthou oirabanina hojikti. Aigi su konung asida hak yamna chawna lei. Nangbusu nungaina thambadi ngamlanida. Se. Nabungna hairibase amta yawse. Kanamtana khangadaba nati. Nang ai khaktani kadauge. Asi hairaga Nongdren phamung aduda sum kakhalei. Asangbi sauna Nongdren bu khongpakna kautharei. Changsilakano. Saram chachatpa sa. Nakhoi kanglei asigi chanura kayabu nattaba midyeng yengduna asumna tawribase kayam yamle. Nupibu kaisu leitana khanba. Nakhoidine tumna halaga phagadabani. Nongdren sawbana mai haure. Phai. Asuk ningthina haibasida yadrabani na hojikti afaba karimata oiraroi. Phana kuina Nongdren thoglaktaba aduda mama ibema pakhatpa poklei. Kanglei khudingna khangnaribani ani sigi machat. Mama ibema nungsa thina. Ningthou, aigi ichado masangamde haina hiptuna lehobani. Nanayamta changjarukhigi. Ibungo Nongdren su thoglakidre. Pakasana Nongdren na tawramgadabadu kaino haiba khangi. Pakasana no fet tawna. Kuiba haiba bukarino. Asumna loina tawnaba ngaktani. Nakhoigi namana cha sidi chingnaba sum hingale. Nate, angangdubu nakhoina losindunaga thamkhrabrane. Nate Ningthou. Adumna takpigan. Aikhoidi thokriba thawdok aduga karigumba amata mari leina jate. Khangbusu khangja haude. Adumna ira sibigano. Tanja asida imungdagi asangbi mapi marol mathong khangda lauduna chenthorei. Mama ibema pakhatna. Imagi bema kaidori. Imada hayu. Asangbi kaptuna wadi ngangda makhutu Nongdren lomda thilli. Nongdren imungdagi sauna thorei. Asangbigi mamana machabu konsinduna sauna hairei. Thui, asuk tukutjaba. Mibu ngami haiduna kayam kuina khangduna leba ngamkhigani. Kanglei yumthong khudingda leiba chanura khibikpu. Nakhoigi ngaktara. Leibak amagi phamnaiba luchingba ama oiraga. Aduk tukutjaba lija. Nakhoidi mi amata nate. Sadagi sutonba ngaktani. Asum aikhoibu otkadabagi sarukpudi. Nakhut aduna paiba thangsing aduna makak kaktuna aikhoibu halo. Asangbi kaptuna mamada. Ima, kadaidano machalese. Mafamsida aikhoigumbana leiduna hingba honadi.
Ipasu makoigi sarau langda lanpamda thawai thakibane. Aikoi bu kana leite haiduna makoi na ngami haiduna usitabane. Ima mafam sida aikoi leirugumse. Asukwana hingba hongnadi leibaki makok maru oiriba makoina. Aikoi bu ngakpi chenbiduna thamgadra hairaga. Asigumba nupi uba yadaba. Nongdren thangdu paiduna sauna kumtharakduna hairai. Hai, Jintibi, aina nangda kai tawi ha. Nakoi nupi sing asina asuk yamna oidaba ngangibase karigino. Yengbiu Ningthou, ngasai yumthong kuding changlakpasida imung amada leiba mipum khudingmak loina thoktuna leini. Aduga mana ibungobu usitraduna phamungda ningaidana tumduna kasu leithoklamlibani. Masidabu kanana sauningloidoribano. Madugidamakta aina aduk sauna khon kitang kana ngangluba khaktani. Aduga aibu miyam mamangsida lamchat naidaba oktaba kasu tahanduna badanam kasu pibiriba. Mase kayada tawba ngamkhraba mama machanu yeng. Pakasana makhut adu thangatuna. Yare yare, makha amuk tanaragano. Nongdren, imungda angang adu lehaudraba natro. Lehaudre ibungo. Pare, adudi chatnanaba tawrasi. Sida kuina panduna karimta kanaba puroi. Lao lao, mayam chatnaba tawrasi. Pakasana mang thangduna chatki. Mayam adusu adumak inaki. Nongdren, usitaba minok ama asangbi mama machada noklamduna chatki. Asangbi thamoy ado chakna kaptuna. Ima, aikhoibu kayam kuina sumaina khangduna lekidoino. Imagi ibema, imasu kari haigadabano khangde. Leiningdre haiduna aikhoibu kadaida chatlugani khangba tabani. Kanglei praja pumba thamoida taksi sonduna nongma haiba numit adu ngaiduna lei. Sananu mikap thorakpada loyumba magi pambom thakta yataduna leirami. Sananu mamito pangthokpaga magi mathamoigi mapu loyumbagi nungsiraba maithong adu musi musiba maingal aduda urei. Sananu mathanta khanghodana nokfet tawrei. Sananu hoi mai kaisu haida phana sanglaba phawba loyumbada mit kuptana yengduna lei. Loyumba haifet non tharubada Sananu na yengduna leirambadu uri. Sananu pakhatna mamit adu amuk phat uisinkhiduna tumsinnaki. Loyumba Sananu gi tat khangladuna pamlamba Sananu bu khanghodana leimaiduda sat thadarei. Sananu ning aduna anduna ayo. Loyumba Sananu da sunging yengde leithokduna adum lei. Sananu loyumba na yengdakadaboy ningduna tawgiyaw tawrei. Ima khwangte nongyai aibu kainuma tawrimi. Nongyai chensinduna mazai bema kadai waidino kayam soklubagi. Khangde lengba yadre. Nakhoigi manao ibungose aidi nahama kai khangde. Madi kokse kainuma tawbo mali. Mibu asukana thadaba hongnabra. Pamningde wari hairabasu ningthina hawdoktuna aduk haini. Adubu aibu ayo. Nongyai Sananu gi matawduda nokningba masu phawrei. Nongyai nokfet tawna. Ibema aikhoisu khangsadabani nahamakai. Ibema na haibase chumbi. Karino madi leibazani. Loyumba aniduda onsinduna. Nongyai nakhoi lehaurage haibro. Lehaurage hairagana lehauro ai chalamage. Kadaidagi yum yongningmana isase masa panduna painingabani. Loyumba makha amuk taramda chatpa hauki. Nongyai Sananu da onsinduna. Mazai bema ngangnaba adu wabani. Wakhal leina ingna loinabi. Isingdane ngana mathi phaiba phawba uba ngamba manaw ibungo loyumbani ibem. Ibema hoigumba aikhoigumba naga sanaba yaba mi nate. Adumakpu asumna tawbadi haunadedana. Yengo aidi hojik chatpa ngammaroi. Khwangse lengba yadre. Kamai tawdoino ba? Ayo. Mazai bema kanararoi. Hojik karigumba amata upai leite. Tu urabra mathanda mangda chatlibase. Pana haiduna su khongkap amatane thangjinbirako haiba yagadaba nate. Ibema chatpa ngamoi hairaganane aibura natraga leiriba mayamsinara amadi ibema bu thangba taba. Yare ai khongna dum tapna chajarage. Sananu upai leita tapna hawgatuna chatpa hawrei mabukningda khalli. Karinungi mit pangthobano haibadu hektaida. Nongyaina haibase chumba tai. Aibu kanglei paksu yawdringai sida halhobana phagadra. Asuk sangkraba matam asibu aibu karamna maga leminagani. Yade. Aina khaliba wakhase aranbani.
ꯑꯩꯁꯨ ꯁꯅꯥꯅꯨꯅꯤ ꯀꯕꯣ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯆꯥꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯥꯏꯇꯣꯝ ꯄꯣꯛꯄꯤ ꯁꯅꯥꯅꯨꯅꯤ ꯁꯅꯥꯅꯨ ꯈꯟꯅ ꯈꯟꯅ ꯁꯨꯝ ꯃꯩꯇꯩ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯔꯛꯏ ꯁꯅꯥꯅꯨ ꯃꯕꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯃꯋꯣꯟ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯦꯞꯇꯅ ꯈꯟꯖꯔꯤ ꯀꯕꯣ ꯁꯦꯂꯨꯡꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤꯒꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯕꯣ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯀꯕꯣ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯏꯍꯪ ꯄꯥꯎꯍꯪꯗꯅ ꯀꯗꯥꯏ ꯍꯜꯂꯛꯂꯕ꯭ꯔꯥ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯍꯤꯡꯅꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯆꯪꯅꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯦ ꯃꯀꯣꯛꯁꯤ ꯀꯛꯊꯠꯇꯨꯅ ꯁꯅꯊꯣꯡꯗ ꯌꯥꯟꯗꯨꯅ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯄꯨꯝꯕ ꯈꯪꯍꯟꯒꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯎꯁꯤꯠꯇꯕ ꯁꯥꯔꯗꯅ ꯁꯦꯂꯨꯡꯕ ꯅꯊꯧꯅꯥ ꯐꯩꯍꯦ ꯏꯕꯣ ꯅꯪꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯃꯅꯥ ꯆꯥꯎꯅ ꯄꯤꯒꯅꯤ ꯀꯗꯥꯏ ꯏꯆꯥ ꯁꯅꯥꯅꯨꯗꯤ ꯎꯗꯦ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯍꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏ ꯁꯤꯖꯥ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯁꯝꯗꯣ ꯂꯥꯛꯇꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯜꯂꯨ ꯋꯥꯔꯛ ꯋꯥꯇꯦꯝꯗꯕ ꯃꯄꯥꯜ ꯊꯣꯛꯄ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯗꯅ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁꯦꯂꯨꯡꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯈꯨꯝꯂꯛꯇꯦ ꯀꯕꯣ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯁꯨꯞꯆꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯁꯦꯂꯨꯡꯕ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯈꯨꯗꯤꯡꯅ ꯇꯥꯡꯖ ꯂꯨꯛꯊꯗꯨꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯕꯗꯤ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯃꯩꯇꯩ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯅꯠꯇꯕ꯭ꯔꯥ ꯁꯦꯂꯨꯡꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯇꯞꯅ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯜꯂꯤꯕꯗꯨ ꯑꯣꯟꯅꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤꯅꯤ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤ ꯂꯥꯟꯐꯝꯗ ꯊꯋꯥꯏ ꯊꯥꯈ꯭ꯔꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯗꯥꯏ ꯏꯆꯥ ꯁꯅꯥꯅꯨꯅ ꯀꯗꯥꯏ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯒꯅꯤ ꯃꯆꯥꯏꯕꯦꯝꯃ ꯁꯅꯥꯅꯨꯁꯨ ꯃꯩꯇꯩ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯒ ꯀꯪꯂꯩꯄꯥꯛꯇ ꯈꯣꯡꯁꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯕ ꯉꯝꯖꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯀꯕꯣ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯁꯥꯎꯈꯤꯕꯅ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯊꯛ ꯊꯛ ꯅꯤꯛꯇꯨꯅ ꯂꯧꯔꯛꯏ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯄꯨꯈꯤꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯤꯅ ꯄꯨꯈꯤꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯁꯅꯥꯅꯨꯅ ꯃꯈꯣꯡꯅ ꯊꯣꯡꯅ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯅꯅꯕ ꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕꯅꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯕꯁꯤꯕꯨ ꯑꯄꯪꯕ ꯁꯤꯔꯝꯂꯒ ꯆꯠꯈꯤꯕꯁꯦ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯋꯥꯡꯂꯩꯌꯨ ꯑꯌꯥꯛꯄ ꯄꯤꯊꯛꯇꯨꯅ ꯂꯥꯟꯐꯝꯗ ꯃꯥꯌꯣꯛ ꯌꯥꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯁꯤꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯧꯔꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯌꯥꯔꯦ ꯂꯦꯞꯄꯨ ꯁꯦꯂꯨꯡꯕ ꯑꯩ ꯅꯥꯀꯣꯡ ꯑꯁꯤ ꯆꯦꯈꯥꯏꯒꯗꯧꯔꯦ ꯆꯠꯂꯨ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯡꯇꯣꯛꯈ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯠꯃꯥꯡꯗ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯎꯍꯟꯒꯅꯨ ꯀꯗꯥꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯤꯖꯗꯤ ꯁꯤꯖ ꯊꯋꯥꯏ ꯋꯥꯅ ꯁꯅꯥꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯅꯥꯏꯁꯤꯗ ꯂꯩꯖꯩ ꯀꯔꯤ ꯇꯥꯛꯄꯤꯒꯗꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯤꯇ ꯄꯨꯔꯛꯎ ꯁꯤꯖ ꯑꯩ ꯊꯕꯥꯛꯁꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣꯃ ꯇꯧꯔꯦ ꯁꯤꯖ ꯆꯦꯟꯈꯤꯗꯨꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯂꯧꯔꯨꯗꯨꯅ ꯄꯤ ꯀꯕꯣ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯎꯝ 2-3 ꯊꯛꯆꯤꯟꯗꯨꯅ ꯁꯣꯔ ꯁꯥꯡꯅ ꯍꯣꯟꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯁꯤꯖ ꯅꯪ ꯄꯦꯜꯂꯨ ꯁꯤꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯔꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯇ ꯂꯥꯛꯂꯕꯅꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯂꯩꯕꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯁꯦꯟꯅꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩ ꯄꯣꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯃꯥꯏꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯊꯥꯡꯒꯠꯇꯨꯅ ꯎꯠꯂꯨꯕ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏ ꯃꯁꯤꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯑꯄꯪꯕ ꯁꯤꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯥꯎꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯟꯗꯥꯔꯛꯂꯒꯅ ꯀꯝꯗꯧꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯣꯏꯕꯨ ꯃꯥꯌꯣꯛ ꯌꯥꯔꯨꯕꯁꯨ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯁꯅꯥꯅꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯩꯇꯩꯗ ꯂꯥꯟꯗꯥꯕꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯅꯗꯤ ꯀꯔꯝꯅ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯀꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯌꯥꯎꯗꯅꯗꯤ ꯁꯤꯖ ꯏꯜꯂꯤꯕ ꯐꯤꯗꯨꯅ ꯀꯨꯞꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯜ ꯊꯣꯛꯅ ꯀꯞꯄ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯁꯅꯥꯅꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯏꯆꯥꯅ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯪꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯣ ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯅꯪꯅ ꯌꯥꯗꯕꯅꯣ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯌꯦꯛꯅꯕꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯔꯝꯅ ꯂꯦꯜꯂꯝꯒꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯅꯥꯅꯨꯁꯦ ꯃꯊꯣꯛꯅꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯊꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯀꯣ ꯏꯆꯥꯗꯤ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦ ꯁꯤꯖ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯀꯞꯁꯤꯟ ꯂꯥꯎꯁꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯃꯇ ꯀꯥꯟꯅꯔꯣꯏ ꯅꯁꯛꯇꯨ ꯎꯅꯤꯡꯗꯦ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯆꯪꯉꯛꯀꯅꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯈꯣꯏꯁꯦ ꯋꯥꯈꯜ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯊꯦꯟꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯊꯕ ꯉꯝꯗꯕ ꯖꯤꯕ ꯃꯈꯜ ꯑꯃꯅꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯁꯤꯒꯤ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯅꯠꯇꯦ ꯉꯁꯤ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕꯁꯦ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅꯅꯤ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯨꯝꯅ ꯁꯤꯈꯤꯕ ꯃꯥꯂꯦꯝꯁꯤꯗꯒꯤ ꯀꯕꯣ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯁꯤ ꯃꯨꯠꯈꯤꯕ ꯑꯁꯤꯅꯤ ꯃꯁꯤꯅꯅꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯄꯦꯟꯕ ꯑꯣꯏꯔꯁꯅꯨ ꯑꯩꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯁꯪꯁꯥꯔꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯍꯩꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯀꯤꯕꯤꯛ ꯌꯥꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯍꯩ ꯑꯣꯏꯅ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯏꯀꯥꯏ ꯐꯤꯔꯨꯛ ꯈꯨꯝꯂꯤꯕꯁꯤꯅꯤ ꯁꯤꯖ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯤꯆꯩ ꯇꯥꯔꯒ ꯍꯦꯟꯅ ꯀꯞꯂꯛꯏ ꯀꯕꯣ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯍꯩ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦ ꯀꯞꯀꯅꯨ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯀꯣꯛ ꯃꯇꯣꯛꯂꯣꯗꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯈꯛꯇꯗ ꯀꯞꯁꯤꯟ ꯂꯥꯎꯁꯤꯟꯅꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯥꯟꯅꯔꯣꯏ ꯁꯦꯂꯨꯡꯕ ꯁꯤꯖꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯁꯦꯂꯨꯡꯕ ꯀꯕꯣ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯁꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯈꯟꯅ ꯅꯩꯅꯕꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯔꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯤꯡꯖꯩ ꯁꯦꯂꯨꯡꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯈꯟꯅꯒꯗꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯝꯇ ꯂꯩꯇꯦ ꯂꯝꯕꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯂꯣꯏꯅ ꯊꯤꯡꯖꯤꯜꯂꯝꯂꯕꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡꯒ ꯌꯦꯛꯅꯕ ꯃꯤꯁꯛꯇ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅ ꯆꯦꯟꯈꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯊꯪꯅꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛꯁꯤꯡꯅ ꯇꯥꯔꯒ
ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯔꯝꯅ ꯎꯁꯤꯠꯀꯅꯤ? ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯗꯅ ꯑꯩꯅ ꯍꯦꯛ ꯄꯣꯛꯆꯕ ꯏꯆꯥ ꯐꯥꯎꯕ ꯋꯥꯔꯛꯄ ꯉꯝꯗꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯅꯈꯤꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥ? ꯑꯁꯨꯛ ꯏꯀꯥꯏꯕ! ꯁꯦꯂꯨꯡꯕ ꯃꯥꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕꯅ ꯈꯝ ꯊꯦꯡꯂꯦ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯄꯨꯒꯤ ꯃꯥꯏ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯃꯥꯅ ꯈꯪꯅ ꯈꯪꯅ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯁꯤ ꯇꯧꯈꯤꯕꯁꯤ ꯁꯦꯂꯨꯡꯕ ꯀꯕꯣ ꯅꯤꯡꯊꯧꯕꯨ ꯊꯦꯝꯖꯤꯟꯕꯤꯔꯛꯏ꯫ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ, ꯍꯌꯦꯡ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯒ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯃ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪꯒ ꯈꯟꯅꯈꯤꯁꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯄꯣꯊꯥꯕꯤꯔꯣ, ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯛꯀꯗꯕꯁꯨ ꯀꯨꯏꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯐꯔꯦ ꯁꯦꯂꯨꯡꯕ, ꯅꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯠꯅꯔꯣ, ꯀꯣꯟꯅ ꯈꯟꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ꯫ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯃꯆꯤ ꯃꯆꯤꯗ ꯎꯪꯗꯨꯅ ꯂꯩꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯩꯇꯩ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯀꯌా ꯑꯃ ꯂꯦꯞꯇꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯁꯅꯥ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯀꯪꯂꯩꯄꯥꯛ ꯌꯧꯅꯤꯡꯕꯅ ꯑꯋꯥꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯀꯔꯤꯃꯇ ꯈꯪꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯅꯥꯅꯨꯃꯥꯗꯤ ꯂꯦꯞꯇꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯋꯥꯕ ꯁꯨꯝ ꯁꯨꯝ ꯍꯦꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯁꯅꯥꯅꯨ ꯁꯣꯔ ꯊꯕꯦꯠ ꯊꯕꯦꯠ ꯍꯣꯟꯗꯨꯅ, ꯅꯣꯡꯌꯥꯏ, ꯑꯩ ꯈꯣꯡꯁꯦ ꯊꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ, ꯉꯥꯛꯇꯪꯒ ꯄꯣꯊꯥꯈꯤꯁꯤ꯫ ꯐꯒꯅꯤ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯑꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯥꯏꯖꯔꯨꯈꯤꯒꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯌꯥꯏ ꯃꯥꯡꯗ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯂꯣꯌꯨꯡꯕꯕꯨ ꯇꯥꯟꯅꯗꯨꯅ, ꯃꯅꯥꯎ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯁꯤ ꯆꯠꯄ ꯋꯥꯔꯦ, ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯒ ꯄꯣꯊꯥꯈꯤꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤ, ꯀꯝꯗꯧꯅꯤ? ꯂꯣꯌꯨꯡꯕ ꯁꯥꯎꯅ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯎꯏꯁꯤꯟꯈꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯝꯁꯥꯡ ꯆꯠꯄꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯦ ꯃꯁꯤꯗꯅꯤ꯫ ꯂꯣꯌꯨꯡꯕ ꯁꯥꯎꯅ ꯁꯅꯥꯅꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯈꯤꯗꯨꯅ ꯁꯅꯥꯅꯨꯕꯨ ꯍꯣꯏꯃꯥꯏ ꯍꯥꯏꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯞꯂꯥꯎꯅ ꯄꯝꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯂꯣꯌꯨꯡꯕ ꯃꯥꯗꯤ ꯃꯔꯝꯗꯝ ꯂꯝꯅꯨꯡꯁꯤ ꯌꯧꯅꯤꯡꯕꯅ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯄꯟꯊꯗꯨꯅ ꯂꯩꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯁꯅꯥꯅꯨ ꯃꯥꯁꯨ ꯂꯣꯌꯨꯡꯕꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯀꯩꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯣꯌꯨꯡꯕ ꯃꯕꯨꯛꯅꯤꯡꯗꯗꯤ ꯁꯅꯥꯅꯨꯕꯨ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯋꯥꯗꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯉꯥꯡꯗꯦ꯫ ꯀꯪꯂꯩ ꯌꯨꯝꯊꯣꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯁꯨꯝ ꯂꯦꯞꯇꯅ ꯆꯪꯂꯛꯄꯅ ꯄꯀꯥ ꯁꯅꯥ ꯃꯥꯁꯨ ꯋꯥꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯍꯤꯡ ꯅꯨꯡꯁꯣꯏꯕ ꯃꯇꯨꯝꯂꯛꯇꯕꯒ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯄꯀꯥ ꯁꯅꯥꯅ ꯅꯣꯡꯗ꯭ꯔꯦꯟꯗ, ꯅꯣꯡꯗ꯭ꯔꯦꯟ, ꯍꯟꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯤ, ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯄꯣꯊꯥꯔꯨꯈꯤꯁꯤ, ꯍꯛꯆꯥꯡꯁꯤ ꯆꯣꯛꯊꯕꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣꯃ ꯇꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯗ꯭ꯔꯦꯟ ꯃꯥꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯋꯥꯔꯤꯉꯩ ꯅꯣꯡꯗ꯭ꯔꯦꯟ ꯍꯔꯥꯎꯅ, ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯊꯤ ꯍꯨꯝꯕꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ? ꯍꯩ, ꯆꯥꯛ ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯕ ꯑꯄꯪꯕ ꯒꯙꯥ, ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕꯗꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯌꯥꯒꯅꯤ? ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯆꯠꯂꯒ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯄꯣꯊꯥꯔꯨꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯅꯦ꯫ ꯐꯒꯅꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯃꯗꯨꯃꯛꯅꯤ ꯅꯅꯥꯏꯅ ꯄꯥꯝꯖꯕ, ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯖꯗꯗꯅ ꯂꯩꯖꯔꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯂꯩꯅꯤ ꯅꯪ ꯑꯃ ꯏꯕꯣ, ꯅꯊꯤꯕꯨꯡ ꯆꯥꯕꯗ ꯀꯟꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧ, ꯊꯕꯛꯇꯤ ꯏꯌꯥꯎ ꯌꯥꯎꯁꯜꯂꯛꯇꯦ꯫ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ, ꯍꯟꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯇꯝꯅ ꯍꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯇꯨꯝꯗꯅ ꯂꯩꯅꯔꯛꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯅ ꯍꯟꯈꯤꯕ ꯎꯔꯒ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯑꯁꯥꯡꯕ ꯁꯣꯔ ꯑꯃ ꯍꯣꯟꯇꯣꯛꯅꯩ, ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯣꯊꯥꯅꯔꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯁꯪꯕꯒꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯅꯔꯦ꯫ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤꯅ ꯆꯪꯂꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔ ꯄꯨꯟꯁꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯅꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇꯒꯤ, ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯦ ꯈꯔꯗꯤ ꯍꯦꯟꯃꯜꯂꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯀꯤꯁꯨ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯩꯅꯔꯤꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯈꯪꯍꯟꯗꯕꯗ, ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯕꯗ ꯌꯥꯗꯨꯅ ꯁꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯅ ꯂꯩꯊꯣꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯇꯨꯡꯗ ꯑꯀꯥꯏꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯉꯜꯂꯤꯉꯩ ꯀꯥꯟꯅꯁꯤꯗ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯈꯪꯍꯟꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯗꯔꯀꯥꯔ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯅꯠꯇꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ, ꯅꯣꯡꯗ꯭ꯔꯦꯟꯅ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯆꯨꯝꯃꯤꯅꯤ, ꯅꯣꯡꯗ꯭ꯔꯦꯟ ꯍꯥꯏꯕ ꯀꯩꯔꯥꯏ ꯍꯧꯕ ꯃꯥꯟꯕꯗꯨꯅꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ꯫ ꯃꯥꯁꯨ ꯉꯥꯏ, ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯦ ꯃꯥꯅ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯤꯉꯥꯏ ꯑꯃꯨꯛꯇꯣꯏꯕ꯫ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇꯒꯤ ꯑꯃꯅ, ꯃꯥꯅ ꯌꯥꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ, ꯅꯪ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯔꯨꯕ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯣ ꯁꯤꯕꯣ? ꯃꯁꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯑꯁꯤ꯫ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯅ ꯐꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯐꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯐꯠꯇꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯠꯂꯨꯕꯗ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯤ ꯀꯅꯥꯅ ꯑꯣꯏꯕꯤꯒꯅꯤ? ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯏꯃꯨ ꯅꯥꯏꯃꯨ ꯇꯥꯟꯅꯕꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯥꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯣꯠ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯈꯥꯡꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯈꯤꯕ ꯇꯥꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ? ꯂꯩꯕ ꯇꯥꯕ, ꯏꯁꯥꯅ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅꯗꯨꯅ, ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤꯗꯤ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩ? ꯊꯧꯅꯥ ꯐꯕ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯀꯕꯣꯂꯥꯟꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯦ, ꯏꯄꯨ ꯇꯣꯂꯦꯟꯅ ꯐꯥꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯦ, ꯁꯦꯂꯨꯡꯕ ꯐꯪꯉꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯆꯪꯍꯟꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯤꯗꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯍꯥꯠꯂꯨꯕ ꯉꯝꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯂꯨꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯅꯠꯇꯦ, ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯨꯔꯕ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯃꯗ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯇꯥꯈꯤꯕꯗ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯆꯍꯤ ꯑꯁꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣꯃ ꯇꯥꯏ, ꯁꯤ ꯂꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯐꯔꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯨꯝꯅ ꯇꯥꯈꯤꯕ ꯇꯥꯏ꯫ ꯏꯃꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯍꯔꯤꯃꯇꯤ ꯂꯩꯔꯤꯀꯥꯟꯗ꯫ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯗꯤ ꯊꯥꯖꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯅꯣꯡꯗꯝ, ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯤꯅ ꯐꯠꯇꯕꯒꯤ, ꯃꯤꯒꯤ ꯅꯣꯡꯗꯝ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯍꯥꯠꯅꯤꯡꯈ꯭ꯔꯦꯗ꯫
Kanagumba angamba amatang thoklaktuna matup kakhrabadi onthokna nungaikhrani da. Lakini ngaibada kansi atai laini. Nakhoigi imungdagadi changlamlabro. Changlaktrida aikhoigidi adunane masida panduna leiriba asini. Aikhoigidi loi hore amuk toiba. Kanagi amangsang kanagi kangaluka kai phawbo kakhatuna ying. Bora ama phawbo konduna lehojre. Chakhairam liba. Madu mayam aduta loisinba kanbadane isase ipai thibai ho. Nongjen migi mayum changduna thiba adu chumna thiba natte. Imung aduta leiramba pot kibig adu loina chakhayang khaiduna thiribani. Kari muk hairumi sangsar sida. Makhoi muk phattaba leiramlo. Selungba hek lakpadagi pat aduda khoi choptuna adumak leikrabani. Makhoi lakpra haina. Numitna nongpuk chingmaida tapna likhalakpada mukta thoklaktuna. Selungba ina waram lagai. Chalo. Nang amung hak tumjarur ay amuk sanglagi. Yaranida tada nong sungalagay. Yade. Chango. Ina wabada loiram lagani. Aine natay mada chak thumna basu sinaram lagani. Selungba maso hairibadu yadu nang ahak pothaba changki. Maitai lanmi amasum leptana lakpana chingina pom amakhakta ngaire. Maitai lamdam yawragadaba. Korau hanbana nongpok chingmaidagi thoklakpa. Maramdam lam nungsina mangda leiraba matam aduda loyumba mathamoy adu tanik pa haurakle. Loyumba akoiba chingmai adu thuna yengduna. Ha iramdam lam nungsi. Ngasidi ima nangi natambakda yawraganiko. Nangi nungsiba lainam. Nangi namiba nungsina ngasidi isa pumba yayragani. Kayada phajariba iramdam lam nungsi nangse. Ngasi haiba numit asidagi. Ima nangi natambakdagi khongkap amu phawbu thangtokpani. Mafam kaidesu chatkhraroi. Loyumbagi sana nungsi thoibi. Ngasidi nangi nungsiraba chamjaraba maithong adu uragani. Ngasidagi nama nachagi naktagi nangi loyumbana kaidongnungda chatkhraroi. Aigi nungsi thoibi. Nangbu uningbana ngawe. Aila ewangol nungsi thoibi. Sananu nongyayda hanglai. Nongyay mangda uriba sibu sanaleba kangleipa haibadu natro. Nongyay maithong adu momon nokna. Mani mazai bema nahandagi wana lakliba se lamdam asitabu yawnanaba laklibani. Sananu harauna as nongayreda. Adubu nongyay nakhoigi isingna koisanba pak chawraba loktak pat haiba mafam ama lei haibado. Pat adugi phumdi mathakta sangaina chen chongduna kaya ama sane haibado. Adubu kya walige. Mazai bema mangda uriba chingmai ase higlan sinbaga soidana thengaragani. Is nungaireda adudiya. Nongyay aidine mafam adudabu yam yengningi. Yawragani ibema soidanadi. Adubu ibemabu mafam aduda hana chatkhilakibaga yawbirabrane. Kaide yawdri. Ipa ibungona wari liduna aduk tabagi wani. Aduga nongyay ay nongonda karigumba amatang hanggi haina khalaklibase yam kuire. Sana leipak kang leipakna asum naksilakpa khuding. Aigi thamoi sisu jingnaba sum helakpagum phawri. Mazai bema haininglibudu karino hekta haibi. Karigumba arotpa amata leitana khumjagani. Rajkumargi kanagumbi. Thamoigi mabema ama leibra. Kuire wafamase aina khangningliba. Nongyay makalam lamba maithong adu maksili. Sananu jingnana amukso. Hayo nongyay asengbado hayo. Aigi thamoina langtaknariba jingnariba sibu amuktadi kokhanbiyo. Nongyay fana kuiraba phawu sukhum khumlakte. Loyumba madi mayam adugi mang thangduna nungsitki mang thangduna lamjingduna chatkirami. Sananu amuksu taksilai. Nongyay ima ipana maitai marau chawi. Aibu lona oina thamduna sahinga hingnaduna chakhigani haina tattana haiki. Se amtadi hayogaba nongyay. Nongyay yam khomningdana. Lay. Sananu chalambadagi chap lepki. Mangda thauna phana chatliba magi loyumbagi saktam adubu pina chotlaba misna aniduna maseng marang oina urai.